Namai gu sampui ring ra hangge pak zu lau. Hebrai 12 gu 1 gene 2. Chipauziegene saki tewme ramme ne anui je kemau gum ze guagit bam daze, mi je tewritbe zat leine, zai hemui mi je ratgit bam ramme ze, lutuanen ze anui suambe heleuliachibe gene pak ze bam zu ke lei. Isua anui hangge ’mpuî tew gai rapeu zai anui gu keneibe tewphui gaipeu ngam gai rabe hangge ngau ra mak ze, hesuiyi bang heling pesuage kaikua'ndibe, chi heling ge hereu lie gaipeu, zai Hera gu heguang bam rage hezat ’mbia ’ntau gai dipeu ze pie sun lu zeu. Chuna anui henariame heluibuame, anui puipeu kezui kangge bambe ting, pehî i kaksangbe ting ge Hera ge anui ring le ra hangge paksing le ra lei. Hera ne ning luiyibe teleu gaibe ze pengêutew ra teleu gai lei. Anui hemuime ’nsangne du mâ peluiyibe karchibe lunei lei. Chize perie wang di dege, mi lungge ka'nchâbe du chamkeu di ta lei. Chidaze anui pum ze kahemabe pum hangge pei gai mak ra lei. Anui pum ze mâ kahegabe, kegibe, kechuabe, miramme je ’nzum ka'nnabe pum hangge pei gai mak ra lei. Anui pum ze hezau zai kêdadabe kameneube merua ramme ge gut kai mak ra reimi ze teigimchi ra lei. Hera ne nang ranchibe tew gaibe zene pe guâ ’nggua ze taibe tew rabe pum hang ’ndam gai lei. Chigum ze anui du gari zai machine merua luibe ge peranchibe, kamesingbe kelâng lu ze anui lui lei. Zai chize peran ga wang di dege, kêdabe aisoibe lui kadai lei. Chigum ze heguangpeu ne anui za pe zai ne lui lu de lei be anui chî mi ra lei. Isua ne pe gu kenieme hangge chîng ze chipau kezu dibe kau ramme je kelâng mak lei. Kagene penui ranchi perichi kau ramme, zai pe pum sak yibe kau ramme, zai penui lung ranchibe kau ramme, mina hang 12me je kelâng lu ze tingmik medai ge lang gai lei. Zai Apostle Paulbe je du rehang perisi ge pe gu leisi kela samrau ra hangge pa ne kelâng gai lei. Chigum ze Mosabe je du pa peranchi perisi ge Israelme je Ijip gene nguapat le ra kelâng gai de lei. Chidaze namai anui ranchibe anui ri ting ge Hera ne luneibe tâ ze tew rabe hî sing de lei. Chibe ne miramme je ’nzum ’nna rabe mak ze, pelak gulakme kemi ’nggeu ’nggiane zai hereu tewneume ramme je ngâ ra hangge Hera ne lunei lang de lei. Zai aize tew ’nsang le ra hangge ze mi tâ mengeu leine ge ’nri ze hekui ze mi ranchibe gene tew ra ’nnang sing lei. Chuna anui mi ranchibe ting ge miruak du yi lei. Chizene Hera ngeu di ra tew ra lei. Zai mipui mipeu kezui kangge bam ze mi ranchibe ting ge penui ne tewgaibe peirei mâ kibe tew ’nduatat ze, miram mizatme hangge mâ yibe teiwang ra ’nrang ze bambe riting hangge Hera ne ’ndam gai lei. Heleu ra hang dîngsing di ze, penui puipeume gu income, heurâ ne kietew zai chizene hero pa hegie tewrua bambe ze â Hera mi gau ge katenetbe chang lei. Isua ne aigum ze, mimi ge tew makbe kau â peize tew du tew se lau ze acheu rang gai lei. Ai pelane ze kedeirei hangge du gie zai Hera hangge du kegiebe keringbe teri pakbe chang lei. Zai nâlangbe mai anui keringbe ge anui ran gakeube mai hangge du anui ’nseu hang chang lei. Zai herui ge du chi hekuâpheube gu keringbe teri pakbe hetuâ hî ngau gu lei. Chidaze anui kesiabe ’mpui gene tatrimna ra Tingwang ne Babilonme dagene ’mbia de ra rang gaibe gum ze anui du ’mbiapat sing le ra lei. Babilonme ruagene pak de zu lau, ziemmena ’nteube name ne penui keringbe hang peize reheipat kam le lau. Pechu tewsabe gene ningchu peize tew'ngga gai se lau. Aipau ting za Tingwang ne pechu hekumruibe pei dai rabe ze pechu peibe de lei. Jeremia 51 gu 6 gene acheu ze anui ngau lei. Chidaze chuna ai hekuâpheu ta dibe rehei ge anui lung ze hemui kesiabe ne nguakezit ’ngga gai de rabe duirum gene pakrimna lu ze anui â Isua ne pe gu helingpau lu ngam gai beibe je piesun lu ze pa tâ yibe tewbe gum ze ring rabe ’mpui ge pak zu kei lei. Amen.